vaata mun selä tähän. Kaik teavad seda Mustangit juba, sellel on see Kaspari lemmik Saan mootor. Uus mootor, mootori sisu, mootorremont, kompressor, seadistus. Kõik on selline nagu meil viimasel ajal kombeks, et neid Mustangid muudku tuleb juurde ja see on siis nüüd kolmas väikse väga lühikese aja jooksul. Nii et Kaspar räägibki, mis nüüd juhtub, mis nüüd saama hakkab ja siis räägin mina, mida mina tegema hakkan. No tšau! No tšau! No, kuidas sul läheb Mustangi mees? Kuule, ma arvan, et mulle päris hästi. Ma mõtsin, küsin su käest ennem, kui me räägime sellest autost, et millal sina endale Mustangi ostad nüüd? Ei, kõrret, ma ei tea. Siin praegu on Mustangid liiga palju, et veel ise ka omadada. Tekib üle küllus või? Ei, vägev. Selles mõttes, et räägi siis meile ka, mis sa teed siin. No, suurem osa on nüüd juba tehtud, et nüüd me ajame õli üles, eks praegult küünneid peale ei ole. Uus mootor vahel? Jaa, uus mootor on vahel sellel juba. Et siin, ma ei mäleta, kas ma filmisin seda või filminud seda, mis ma tegin. No, Kaspar näitas pikalt laialt, kuidas ta tegi selle võidusõidu kolla selle mootorit. Ja siis me kunagi näitasime, et meil siin nurgas maas ootas ju see mootor. Seda me rääkisime küll põguselt, me näitasime selle mootor. Aga nüüd on see aeg, kui see mootor on vahel. Jah, nüüd on ta koos ja vahel ja nüüd on vaja õli üles ajada ja siis juba lõpuni kokku ja käima. Enesetunne, enesekindel või? Mus on küll. Kollane vähemalt oli kõik hästi jah. No kollane oli vägev. Kollane oli vägev. See kollase mootori tegemine, see nädalaga uus mootor, võidusõit, edukas võidusõit. Ja nüüd siis järgmine, mis on küll tänava auto, aga see ei tähenda seda, et see peaks vähem edukas olema. Jah, täpselt. Ja sellest saab samamoodi kiire Mustang. Mis on nüüd, et õli pumpad põhimõtteliselt üles ilma küünaldeta? Jaa, et mootoril oleks kergem ringi ajada. Et siis ei tekita survet seal silindrites. Jah, praegu aku laadimine käib. Jah. Et aku pinge oleks olemas, starter peaks kiiresti ringi, õli surve üles, leke test, käima. Käima ja siis juba vaadata visuaalselt, kas kõik on hästi. Ja siis on see minu esitus. Mina lähen oma teise koju, oma tünosse ja panen selle autoga siis korralikult häälde, et see konkreetne mootor siis püsiks koos nii nagu originaalist püsib. No nüüd on näha olnud, et hea seada on ikka väga oluline autodel. Just juba nende Mustangite peal, mis me nägime, nagu see, mille me panime kompressorid peale ja oli baas tuuning seade kaasas, mis oli täiesti prügi nagu. Jah, sellest tuleb veel eraldi saade, kus me näitame seda teist Mustangit, millel siis oli juba ProSarseris poolt saadetud baasseade ja meie diagnoos, mis nende mootoritega juhtub. Sellel konkreetsel autol see juhtus ja meie siin mängus ei ole olnud, sest et see kompressor kit pandi mujal peale, sõitis selle baasseadega, silindri seinad kuulusid ära. Ja lahtivõttes oli selge, miks see juhtub ja logisi tehes teise samasuguse auto pealt sain ma ka aru, mis on selle põhjus. Nii et sellest me räägime siis, kui ma juba tünas olen, sinule jõudu ja loodame, et siis käivitub ilma mured. Ma loodan ka. No jõudsin siia Mustangiga tünosse ja seda te siis nägite ka, kuidas Kaspar siia uue mootori tegi. Nii kui ma rääksin teile, et kui mootor olemas, auto sõidab, siis tulen teen siia oma softi peale ja viskame selle ProSarseri baas mäpiselt minema, kui mitte öelda ropumalt. Ja siis vaatame, mis ta toodab ja hoiame temperatuurid korras, hoiame väljalaske temperatuuri korras, mootortemperatuuri korras, sisselaske temperatuuri ja teeme nii, et
see auto püsiks siis koos natuke pikemalt kui eelmine kord. Eelmine kord ma saan aru, et ta sõitis kompressoriga mingi paar 3000 kilometrit ja oligi silindris siis selle seinad kulunud ja üks silinder vähemalt ei töödanud üldse ja üks oli sükkene poolpidune. Nii et laseme Lauril tööd teha ja hakkame kräunutama. Ja nii ideaalselt see paukumine oli siuke boonus teema, selle saame likvideerida tulevikus kui vaja, aga praegu hetkel tundub, et väga hea. Väga viis. Tundub, et summuti käib peellu. Jah. Hetkel veel. Praegu tundub, et väga hea. Viljar sellega on, et kas tal on nüüd mingi pööre, kus ta hakkab seda matsu tegema, ja. Mingi protsent kaasist? Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et ta hakkab alla 6500 pöörde ja kuni 2500, mitte alla poole. Ja kui mootor läheb kuumaks üle 101 graadi, siis ta lõpetab selle ära, kui katalisaatori, ütleme siis väljalaske temperatuur läheb liiga kõrgis, ta lõpetab selle ära. Põhimõtteliselt saad aru, kui ta enam ei tee, siis on piir käes. Ja. Nii et sellised turvafunktsioonid ma alati panen aktiivseks. Nii et Aga tundub ideaalne. Ma veel natukene nokin ja siis panneme tänavale. Okei, aitäh! No nii, Viljar proovib nüüd toimetada
jällegi, ma saan aru, Open Banksiga. Viimane lihv on tehtud ja mida see mees kohe kindlasti oskab, on see, et noh, nii palju kui nüüd Villar mulle sõna annab, et siis kui sul on ikkagi auto hinge sees, see on mees, kes su hinge rõõmsa. Tõnopäev läbi. Vaatasime siis autoomanikuga koos üle. Tundub pädev. Tere kõigile, Villari fännid. Sa oled rahul või? Ma olen tänase päeva üle väga rahul, õnnelik ja ma näen seda, kuidas Villar oma tööd teeb. Seda on raske sõnadesse panna. Mees on oma koha peal kõigem mees. Need on minu sõnad. No, tänu teade sõnade eest, aga mina olen ka rahul. Me praegu vaatasime siin tulemust kilovattides ja hobujõudes. Siin on praegu kilovattideid meil viimati ette 513 kilovatti tagaratast ja 730 newtonmeetrit, mis tegi siis meil 680, natuke peale 680-90 hobujõudu tagaratast, mis on väga okei. Sellepärast ärge unustage, see ei ole stock auto ju. Näe. Siin oli meil näed selline pisike kõrvits vahel. Ja nüüd me läheme autoomanikuga koos väiksele prooviringile ja vaatame, kus emotsioonid on.